Kuat khatnak Johan ah kan kal lai i First John kuat khatnak John dal li caang hnih caang thum ah khan Jesuh Khrih cu taksa in a ra tiah a timi thlarau paoh cu Pathian sin rami si. Jesuh Khrih cu taksa in a ra lo tiah timi cu Khrih dotu thlarau a si tiah a ti. Cucu taksa in a rat le rat lonak nih cu kong chim le chim lonak nih cun Pathian sin a rami le Khrih dotu sin a rami thlarau sinak khi van le vawlei tluk in a thlautermi hna khi taksa in rat cu biapi tuk lem maw? Si mah kha hal awk a tlak, suinoi awk a tlak bakmi si. I Jesuh Khrih Jesuh Khrih min ah khan ka van kir ta lai. Jesuh ti hi a tam deuh cu tisa na nun lio ah khan a hman deuhmi a hman deuhmi a si. I Jesuh nih hin Jesuh a si lio ah khan Jesuh a si lio ka ti duhmi cu vawlei i taksa tlun lio ah khan mi zapi nih Jesuh kha zeitin dah an theih tiah cun Jesuh ti an theih. Amah Jesuh nih khan zeitindah kong ai chim tiah cun kei cu Messiah ka si tiah a ti. Messiah ti le Khrih ti kha sullam ai khat. Messiah ti le Khrih ti kha sullam ai khat i Jesuh hi zeiti ruah dah rung ṭum tiah cun Messiah ṭuan ding ah a rung ṭum. I Messiah timi le Khrih timi hi Jesuh nih a run hnawhchanmi a ministry si. I cucaah cun John nih a chimmi cu Jesuh cu Jesuh Khrih cu tisan a rung ṭum ti cu Jesuh hi tisan a rung ṭum i Khrih rian ṭuan ding a rung ṭum ti na zumh si ahcun mi piangthar na si ti kha si. Nihin ah Jesuh hi Khrih bak a si tiah anih lio i an rak zumh. Nihin zongah Jesuh cu Khrih a si ti zumh cu Khrih ti cu Pathian chiti thuhmi tinak si i Pathian chiti thuh cu mi zeidah an thuh hna ti cun siangpahrang le tlangbawi le prophet kha chiti an rak thuh hna. Khrih ti le Messiah ti cu a sullam ai khat i Khrih ti le Messiah ti cu chiti thuh tinak si i Jesuh nih Messiah ka si, Khrih si, Khrih ka si a ti tikah chim duhmi cu kei cu siangpahrang ka si tinak si, kei cu prophet ka si tinak si, Sual ca raithawitu tlangbawi ka si tinak a si. Jesuh cu tisa bak in vawlei ah a rung ṭum i Khrih rian a ṭuan tiah na zumh si ahcun Pathian fa na si ti si. Na cucu aan bakmi kha si. Cucaah cun amah belte nihin na hei lak tikah khan Jesuh Khrih Jesuh Khrih ti kha a min in a lak colh a si cun Jesuh Khrih vawlei cung a rung ṭum ti an zumh dih ko ṭung van an kai lai lo maw ti na lak a si si ahcun khi khi phun dang pi khi a hung lo hnga. Mah khan na vun hrilhfiah le fian a haumi cu John a chimmi cu Khrih kong ti kha si. Khrih hi Jesuh i a ministry si. Cucaah cun Jesuh hi tlangbawi ṭuan ding a vawlei a rung ṭum, siangpahrang ṭuan ding a rung ṭum, prophet ṭuan ding bak a rung ṭum tiah na zumh a si si ahcun Pathian ta na si tiah a hmaan taktakmi a si ti kha vun chim ka duh. Hi cawnpiaknak a ratnak hi hlanlio ah Bawi Jesuh Khrih hi Pathian a si tinak kha an rak phuan ve tikah Jesuh cu Pathian sinak lawngte si Pathian si caah khan vailam a thih zongah khan a nganfahnak kha a thei lai lo i ni cu Pathian a si ko i drama a hei piah sawsawh bia si an tuk zong kha fahnak thei lai lo. Cun anih cu a keneh zong um lo, a thla pahle zong um lo, anih cu Pathian pei si cu ti phun in cawnpiaknak, Gnostic cawnpiaknak phun kha khi a rak ummi cu cawnpiaknak he aa kalh, aa dohmi i biachimnak le cu cawnpiaknak dohnak ding Jesuh cu minung sinak zaknak zong khi a phunphun ah a kalpi khawhmi cawnpiaknak a rak um tawn. Cu lio caan ah cun Jesuh Khrih hi minung sinak zakhat taksa sinak a nganfahnak zong taksa sinak bakin sinak le kan caah Khrih sinak vawlei ah a ratnak kong kha tette an khannak a si ko ti zong kha kei zong ka hmuhmi si. I cucu Jesuh Khrih kong ah hin cawnpiaknak hmaan lo a rak ummi kong dohnak kha a si tiah ka ruah ko. Cun dang.